Uda kok banyak bana lah tunggakan, lai karajonyo di lapangan ko yo. Caliak lah ko, ah. Si Pinra, si Dio, si Ranti. Ma nyo lah pulang ko lah nyo. Yo, Rio. Yo, Bu. Ka siko sabanta yo. Yo, Bu. Ha. Baa yo, baa di lapangan? Oh, di lapangan alhamdulillah, lancar bana, Bu. Lancar? Kini, yo. Ha, kama se tadi? Tapi baru tibo lah, Bu. Oh, baru tibo. Yo, kama dari tadi, kecek Ibu, dari ma daerahnyo tadi? Alun ado kama-kama ni, Bu. Di kantua tu. Baa Rio ko. Jadi ndak salah Ibu sabananyo ko. Sabananyo Ibu kamari maimbau Rio ko. Yo mananyo, si Ranti baa pinjamannyo? Kini kan target awak di kantua kan sapo sabulan, Bu? Ibu kini ndak nanyo target lo doh. Kini Ibu tanyo si Ranti baa pinjamannyo. Yang patang Ibu turuik samo jo Rio baa. Iko tunggakannyo lah ndak ciek duo doh ko. Oh, jadi pinjaman ko ndak buliah urang nunggak doh, Bu? Rio ni ngarati apo karajo Rio kini? Ah, karajo Rio, manga Rio Ibu suruah kalua, lai ngarati? Ndak magiah pinjaman sawak dek, Bu? Ndak. Allah, Rio, Rio. Lah, Ibu kecekan lah. Rio punyo target. Target indak sekadar mambuang-buang pitih se doh. Indak sekadar magian pitih pinjaman, survei situ, survei siko. Nan tunggakan ndak sekadar itu, ado tangguang jawab awak. Kalau ndak mambayia, urang tu dituruik. Tacapai bana target, tunggakan banyak samo di indak. Baa Rio managih di lapangan? Alun ado awak tagih lah, Bu. Tu manga se kalua? Awak pai nyari urang mainjam se, Bu. Nah, cik kini Ibu tanyo, a se karajo Rio? Kan Rio diagiah pendidikan dulu, kan? Cik Ibu tanyo kini dulu. Yo, pendidikan awak lah lamo, Bu, tu lah lupo-lupo awak tu, Bu. Lah bara tahun Rio karajo di siko? Bara tahun lah, 3 tahun, Bu. Harusnyo Ibu mangecek banyak-banyak lah itu. Jadi kalau mode iko, Ibu bisa ngecek ka pimpinan, pimpinan awak di cabang. Jan, Bu, jan. Kalau mode iko, susah iyo untuak diapoan. Nunggak-nunggak ko rugi awak ko. Ndak sekadar mambuang-buang, oh, pitih banyak pencairan, target tacapai, kalau tunggakan banyak, samo jo indak. Iyo, Bu. Nah, kini Ibu minta yang ado di list yo koko, yo tagih, Ibu ndak mau tahu baa caronyo yo, pokoknyo tetap di dalam aturan. Iyo, Bu. Pandai-pandai di lapangan sehingga urang tu bisa tahu a yang nyo maksud jo pinjaman ko. Ya. Iyo, Bu. Nah, kini pai lah managih lah. Ndak lalok-lalok se di rumah doh. Cuman iko, Bu, ah. Menurut apo, Bu, saran awak, Bu, pendapat awak, Bu. Baa kalau urang nan manunggak-nunggak ko awak agiah, apo, Bu, penghargaan? Apo lo ka penghargaan diagiah? Jadi biko kan awak agiah penghargaan, Bu, kan sanang ati tu, Bu. Penghargaan ajo ka diagiah lah, jan, dan nan kayo iyo se lah karajo yo. Urang manunggak tu ndak ditagih, ndak diagiah penghargaan, no. Dikecekan ado reward-reward di siko. Kalau iyo nio penghargaan, Rio yang ka Ibu agiah. Pai lah tagih lah, banyak lah carito, kalau mode iko ndak diperpanjang yo doh ko. Ndak, terobosan baru, Bu. Ndak ado terobosan-terobosan, terobosan tu ndak itu, tu ndak terobosan tu doh. Bu. Lah, tolong nagih lah. Bu. Pak. Tanyo se, Pak. Pak Sipil, Pak Sipil siko rumah, Pak. Ambo. Pak. Ambo, Pak Sipil. Baa kaba? Iko, Pak, awak dari Bank Perdamaian, Pak. Dari bank? Bank Perdamaian, Pak. Manga kamari? Apak ado pinjaman di bank, Pak? Kalau lamo. Yo kan manunggak, Pak. Iyo manunggak, lai ka ambo bayia, bara lah bantuak tu kini. Ko bank ndak samo yang ambo kenali dulu. Biaso-biaso sajo manunggak, kalau yang dulu manunggak 40 tahun, 30 tahun biaso sajo. Ko 2 hari baru lah mintak baliak sakali. 6 bulan, Pak, nunggak, Pak. Didaftar, Pak. Oh, 6 bulan? 6 bulan, Pak. Sia nan mangecek 6 bulan? Nah, kuah. Komputer. Nan minjam ah? Itu data Pak tu di awak, Pak, di komputer awak, Pak. 6 bulan Pak nunggak, Pak. Lah, aneh je bank ini. Baru 2 hari minjam, langsung mintak sakali. Kok pindahan dari bank ma lo? Mau lah tatap dari Bank Perdamaian ko dulu? Alah, Pak, cuman awak cabang Sawahlunto dulu, Pak. Jan salonto. Tu babeda pangalamannyo jo bank di siko. Kalau bank di siko jo ba 10 tahun paling lambek manunggak. Buliah. Kalau bank salonto, iyo, kini utang, kini bayia sakali. Kini pinjam, kini bayia sakali. Ndak takana Godok lo maminjam tahun 76. Tapi tetap prosedurnyo ndak boleh itu, Pak. Pak harus bayia, Pak. Itu intimidasi rakyat namo bantuak itu tu. Nah, intimidasi rakyat. Nah, satau ambo itu ka panunggakan tu, ndak ka ambo bayia doh. Banyak bana tu namo apo kini. Eh, sudah dulu ambo 20 tahun. Namo sia? Rio, Pak. Lai talok dek ko. Ko ambo pakak kapalo ko tio. Ambo antuak-antuakan karindiang tu bako. Ndak bisa mati ko, ko mustilasis. Kutilatin, mambuek paraturan bank seenaknya. Ndak ado bantuak ko. Nah, ndak bisa bantuak ko. Tapi di siko, Pak, 6 bulan, Pak, nunggak, Pak. Ya, manunggak iyo 6 bulan. Manunggak memang 6 bulan. Tetapi resupsi aturan baru ndak ado bantuak ko. Nah, bako ambo buek bangkak-bangkak atau iduik saparo mati, bako ambo buek baa, lai dak baa. Ndak bisa bantuak ko. Tapi kalau maniko, Pak, tapaso awak tarik Honda Apak, Pak. Tarik, cubolah tarik, cubolah tarik. Ambo pacah-pacah kapalo tu ko. Tarik lah. Sepsumes namo bantuak tu tu. Sepsumes mangecek muncuang ka maruok se kalua bantuak tu. Ambo dulu mantan bank, cuman kanai pecat. Nah, satpam bank ambo pernah. Direktur bank ambo pernah dulu. Jadi nasabah bank ambo pernah dulu. Tapi ambo kanai pecat, dek bakasus. Ndak bisa bantuak tu. Kini masalah ambo ketek nyo manunggak. Cuma 6 bulan manunggak. Bapasasaan bantuak ko. Ko tu kutilatis yo, ndak bisa bantuak ko. Lah tahu si Man Comok di pasa tu? Preman pasar, Pak. Lah ya. Si Man Comok, si Yang Ganjin, Buyuang Kalanuak, Rudit. Tu sakalompok tu, tu mambunuah urang, tiok ari mambunuah urang. Ka ambo agiah ka inyo. Tu adiak kakak namo tu. Tu mamak awak nah, Pak? Mamak, mamak baa? Si Man tu mamak awak, Pak. Mamak. Eh, bialah ambo bayia bisuak yo, pagi ambo anta yo. Mamak tu bawa sia, Mak, yo. Yo, bialah, Pak, ko pacah lah kapalo awak, Pak. Ya, Pak, bialah, bialah, pagi ambo anta yo. Eh, jan lah. Pagi ambo anta yo. Hah? Pagi sia ambo anta yo. Pagi ambo anta pagi. Jan lah, Pak, jan bayia lah. Hah? Jan bayia lah. Awak dah. Dah lah, Pak, pagi lah, pagi lah. Mano awak? Yo, mano yo? Wak cek lah peti dah, yo. Nah, pagi anta yo. Pagi ambo anta. Mano, Pak, yo? Yo, jan kecek ka mamak tu dak, bisuak Pak bayia utang tadi tu, yo. Iyo, beko nyo bagadang setoran Apak ka pasa, beko dek mamak. Inaso na potoro toto, kungkung kukuramo kuruku. Kuruku, Pak. Kuku, ah, yo, Pak. Tanyo je, Pak. Ha. Rumah Dio yo dakek-dakek siko, Pak. Dio apo? Dio, Dio, Pak. Dio, Dio ah. Dio, Dio San. Dio San? Yo. Oh, Dio San tu mah. Oh, iko yo, Pak? Ha. Ndak ado urang bantuak lah, duo lah rumah. Hai, nyo urang lalok yo nah. Imbau dalam tu, yo, dalam nah. Tu, Pak, manga siko, Pak? Ka mandi Honda je nah. Mandi Honda ko? Iyo. Mandi kan gumih yo. Mandi lu. Jo, Pak, mandi jo aia, ma aia, Pak? Ujan tu. Eh, nampuang aia tu, ambiak tu. Kuru sotoro komorie. Wah, kok ujan hari lah. Tak tahu, Pak. Tira poporo konoroe. Hujan, turunlah hujan. Alah, manalipon. Tu. Lo, Pak. Ah, iko Pak Dio, Pak. Dio? Yo, Dio, Pak. Ndak. Iko sia, Pak? Iko Godok. Godok? Ha. Iko ndak yang minjam di Bank Perdamaian, Pak? Oh, yang di Bank Perdamaian. Yo. Ko apak ko? Indak, ko awak dari pihak bank, Pak. Oh, awak lai rumah, awak lai rumah. Kok Pak anda, ya, Pak video. Apak dari ma, Bah? Awak dari bank, pihak bank. Apak ko nomor ko dari ma? Oh, dio pernah nelpon pakai ko dulu. Ni caliak rumah lu. Ado apa tu? Awak. Apa tu? Indak, Pak. Awak kos surang siko, Pak. Surang siko? Iyo, Pak. Yang namo Dio sia? Iyo, iyo, Pak. Dio iko? Iyo, Pak. Kok di data beda? Nyo, Pak. Apak minjam di apo? Di bank? Bank Perdamaian? Indak, Pak. Wak bisa minjam, Pak. Ko Dio di KK siko lah 23 tahun umua, ha. 23 tahun Dio, ha. Wak samuik bara lai, Pak? Moleh lai, Pak. Kok bisa mandiko, ha? Indak ado minjam di bank, lah? Indak, Pak. Pihak sekolah mah buliah minjam di bank, Pak. Baa caro mandiko lah, kok. Yang Honda nyo mah, Honda, eh. Honda, kok, warna merah Honda nyo. Honda, Pak. Hah? Honda warna merah, Honda abang ni, Pak. Iyo, iyo, abang dah pernah manyalang KK, Pak. Kan KK tu, cek, eh. Abang tu? Abang tu, Pak. BA ni samo. Tanyo sendiri, Pak. Ayolah. Apak yang minjam KK Dio, Pak? Iyo. Pernah dulu minjam KK Dio, Pak, tu. Untuak apo, Pak? Untuak minjam ka bank. Berarti apak yang minjam? Iyo. Pakai namo iko? Iyo. Tu kok umua lah tuka siko kah? Yo, awak palsu data lu. Itu babahayo palsu, Pak, nampak itu lah. Kriminal, Pak, nampak. Pidana. Hah? Pidana, Pak, bisa pidana, Pak, mandiko. Pidana ko lah? Masuak panjaro. Oh. Apak pakai namo iko? Iyo. Apak minjam? Iyo. Supayo bisa kalua. Sabab namo lah apo di bank tu. Ndak bisa nyilang lai dah. Tu kan namonyo lu. Apak manunggak se sabalum, eh? Iyo. Di ko. Hah? Untuak apo salang sari? Untuak apo? Untuak bali pompa aia. Pompa aia lah jua lah, liak. Eh, pi kan siap panjaro dari bank ni, Bang, eh. Jadi, baa caro iko ni, apak lah manunggak, lah nak satahun apak manunggak, apak baa caro kah? Iyo, patang tu kan usaho kan ado untuak pompa aia, cuci Honda mah. Ha. Ha, kironyo ndak ado urang cuci-cuci Honda lai dah. Tu den jua, tu ndak ado pendapatan lai. Tu nunggak lo. Tu perai lo. Yo, perai, perai, Pak, tu diansua, Pak. Namo utang tu harus dibayia. Yo, lain nak maansua, pi pitih tu ndak ado di pangan lai. Usaho lah, Pak, tu mah. Ha? Usaho Pak tu mah. Ndak ado lai dah. Tak ado lai dah. Ndak. Usaho pompa tu? So, iyo lah, abih lah. Tu jua pompa tu tang. Usaho pompa tu lah usaho apak lah. Usaho urang lah. Ciek duo jo kawan. Ciek duo lah jo kawan? Iyo. Tu pitih ko? Baa caro Bapak lah, banyak iko lah lamo Pak manunggak mah, Pak. Ayo pi lah 2,5 tahun nunggak tu nyo. Lamo 2,5 tahun, 2,5 tahun dulu nyo, Pak. Ku kok budak anak ku lah pandai balari anak 2,5 tahun. Tolong lah. Tapi ndak ado usaho lah, Pak. Tolong, Pak, ibu sini, Pak. Iyo. Ni bawa ka manolong. Ndak bisa ditolong iko lah, Pak. Ndak, kini model tu se lah, Pak. Kini boroh apak se lah awak bawa lu. Boroh? Boroh. Honda kan? Honda ko ah. Iyo. BA ko ah. Iyo. Ah, Honda apak se tapaso ditarik lu, Pak. Ah, gitu. Aku ndak tu ndak bisa, baa caro mapoan iko. Baa caro awak manumbok utang apak sabanyak iko. Lai sia nan transfer, Pak? Ndak ado mah nan transfer lah. Ndak tantu arah lah dah. Nan iko ko namo nyak pakai. Usaho namo urang aja pakai. Kok transfer 5.000 lu, Pak? Ndak bisa, ndak talok ateh 5.000 dah. Talok dah, Pak? Lah 2,5 tahun yang manunggak. Banyak lah. Berarti berapa sia transfer, Pak? Ndak bisa, harus bayar minimal 15 juta lah. Banyak lah, Pak. Ya. Ko ndak ko apak gawat, Pak. Ko apak lah pamalsuan data, bisa awak lapor apak ka wajib ko, Pak. Bisa tangkek kaduo-duo ko mah. Nak miak, Pak. Ha. Ndak ibo, Pak, caliak, eh, Pak. Iyo. Abuik asa ndak ado pitih cek ngarek, Pak, ah. Iyo. Jangguik lah panjang, Pak, ah. Cek balai silet. Iyo. Damai se lah, lu pi lah dari bank perdamaian. Iyo. Yo ndak amuah damai-damai, damai-damai. Namonyo lai perdamaian ngan Pak tu lai buliah damai, Pak. Yo damai kalau lai ndak manunggak lai bisa damai. Kini bariko se lah awak bawa se Honda ko lai, ha. Jan, Pak, Honda, Pak, jan. Itu baa caro lai tu, baa tu ndak manunggak, Pak, baa caro tu rugi bank iko, Pak. Jadi bariko. Yo jan, Pak, bawa lah Honda lai. Itu ndak bisa, Pak, itu aturan, Pak. Pak harus tegas, Pak, aturan ko, Pak. Ndak, kali kini bia wak agiah wakatu agak 4 tahun lai lah untuak mambayia. Oh, ndak bisa 4 tahun, 4 tahun, 4 tahun, ah. Tutup bank ni 4 tahun. Ayo, tarik Honda aku kunci tu lah. Yo, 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 bawa lah lai, Pak. Bisa balik lah. Pak. Pak. Bisa. Lah siap Honda di, Bang? Hah? Honda di? Alun lepek di, ujan turun dah. Ba, mandian. Oh, lamo bana siap, Bang. Honda mah? Udah lah. Honda ko. Ko Honda sia? Honda. Ndak Honda apak ko dah? Ndak ah. Bilo lah apak bali Honda. Tu manga se kalua? Wak pai nyari urang minjam se, Wak. Boleh ado urang minjam. Sudah lah, weh. Cuma lah kadang main ibo lah, managih, Bok, urang. Ndak bisa pakai ilmu main ibo di situ. Baa kalau urang nan manunggak-nunggak ko wak agiah, apo, Bok, penghargaan? Apo lo ka penghargaan diagiah? Jadi beko kan wak agiah penghargaan, Bok, kan sanang ati tu, Bok. Ah, pas sanang ati tu bukan, ah. Oh, 2 tahun satangah nunggak lu, yo. Iko lah, ndak ado Pak mambayia sakali alah dah. Ndak, iko ndak, baa caro ko, Pak, lah banyak bana Pak nunggak, Pak. Yo, pi lai 2 tahun satangah nunggak lu. Dah, mu 2,5 tahun lenyeh, 2,5 tahun lenyeh, Pak. Lamo tu dah. 30 juta. Banyak leh. Ha, ndak jaleh, ndak tantu arah lah iko nan iko mamakai. Dah. Nunggak 4 tahun lai lah untuak mambayia. Oh, ndak bisa 4 tahun, 4 tahun, 4 tahun, ah. Tutup bank dah tu dapat dah. Itulah 4 tahun.